Ua tsaug, ua tsaug, ua li ko kuv ab los yog tias vauv, los yog mej cov vauv, ob tug vauv nyob tim Amelikas los mus rau ob tug ntxhais meb lawm, ua li meb pab pab lus tuaj, ua li kuv cov me nyuam nav hiab los ua li kuv tus txaj tus ntsig kuv yuav ncuj quas ntsoov tsis hnov qab. Hais nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej kuj pom raws li kuv tso cov clip video kuv pais yuav khoom thiab mus yuav ntawv thiab yuav npiv yuav xaus ub no ntawd coj los faib rau cov me nyuam nav hias no kawm ntawv nyob rau xab Pab Thum ntawd na yom. Ces kuv kuj, niam laus kuj muaj laib, niam laus Ntxim Hlub thiab niam laus Mais thiab txiv laus Pov thiab txiv laus Vas lawv kuj ho muab laib ib leeg ib qho nyiaj no yom, ces laib tag nrho yog 300 dollar, ces kuv kuj coj los yuav ntawv thiab yuav qhob noom coj mus faib rau me nyuam nav hias na, thiab ho coj pais yuav laib ib leeg ib pwb ntawv rau cov xib fwb, thiab yuav laib ib co npiv thiab ib co fawm na yom, cov fawm uas sau ntawv es loj loj rau tej daim ciab, tej daim ciab loj loj thiab sau rau ntawm kab das ntawd na. Kuv kuj yuav laib ib co fawm ntawd thiab npiv thiab cov ntawv ntawd thiab rau dab tsi lawv cov nais khu los yog a cas no tau siv nyob rau hauv hoob kas tej ntawd na yom, ces kuv yuav los muab cov nyiaj xab liaj tag nrho ces kuj laib tag nrho yog 300, ces muab pauv los ces nws kuj laib yog 6 lab thiab 4 xees los yog tej ntawd no, ces kuv ho mus tsho ces muab tsho laib tag nrho los ces kuv kuj yuav ntawv coj mus faib tag nrho cov nav hias muaj yog 350 leej tej ntawd na. Ces yuav ntawv yuav xaus yuav npiv ub no thiab, ces yuav tag tej ntawd ces nws kuj tag li ntawd dab tsi. Ib yam tias kuv kuj tsis yog yuav ib lub hab ces kuv thiaj sau tsis laib npe thiab, tab sis kuv mam li los hais tag nrho lais lab iab rau hauv no na yom. Ces ib yam nws yuav ntau ntau lub hab ces kuv tsis yog mus yuav tom tab laj loj thiab, kuv tuaj yuav ntawm dab tsi kuv meb los yog txiv ntxawm lawv zos no xwb na, ces nws laib pais yuav ib lub hab ib qho ib lub hab ib qho ces thiaj li txaus thiab xwb, ces thiaj sau tsis laib npe li ntawd rau nej saib. Tab sis cov nyiaj tag nrho ces kuv muab laij ces nws twb raug tag nrho yog 5 lab ntawd no, cov nyiaj tag nrho na ces nws twb raug ntawd ces kuj tshuav yog 1 lab tawm thiab xwb, ces ntawm kuv meb lawv no tsis tshuav, tsis muaj tub tsho nyiaj tej ntawd thiab na, ces thiaj li pais tsho nyiaj ntawm Hmoob xwb, ces ua Hmoob ces Hmoob ho muab txiav ib qho rau ib qho thiab lauj, ces ho sam roj khiav tsheb mus yuav khoom rau ub rau no ces nws kuj muab xab lus tag nrho los ces nws kuj siv tag yog 5 lab tawm me ntawd ces thiaj tshuav yog 1 lab kij na, tshuav 1 lab kij ces pom tab ces peb thiaj nqa khoom mus caij rau me nyuam yaus tag na. Ces ntawm no ces nws kuj tshuav yog 1 lab, tab sis kuv kom kuv tus txiv laus caij tsheb loj thauj peb cov ntawv thiab cov khoom mus na, ces mus rau puag tim tsev kawm ntawv ces kuv thiaj li muab 2 xees rau txiv laus no, ces ntawm qhov no ces nws tshuav yog 8 xees, ob, plaub, rau, yim. Qhov no ces nws tshuav yog 8 xees na, ces kuv yuav muab coj mus rau kuv tus txiv ntxawm uas nws yog ib tug nais khu na yom, los yog xib fwb nyob rau lub tsev kawm ntawv peb mus faib ntawv ntawd na, vim tias qhov no ces kuj tshuav me no ces kuv yeej xav tias yuav muab moj rau hoo hias tab sis ho me me thiab xwb na yom. Ces kuv yuav muab coj mus rau kuv tus txiv ntxawm, nws thiaj laib sam roj pais qhia ntawv rau me nyuam nav hias tej ntawd na. Ces ib yam kuv lawv ho ua nais khu xwb los nkaus ho laib nyiaj hli qis na yom, ces ho twb tsis txaus siv li thiab. Ces kuv yuav nqa qhov no pais rau txiv ntxawm, es nej nrog kuv nqa pais ua ke na. Pais peb pais ua ke os. Thiab kuv yuav pab thib npais me me rau txiv ntxawm thiab na yom. Ces mus peb mus ua ke. Ces yog qhov ncaj ib yam qhov kaum seem na yom, ces qhov tab ces kuj tshuav li ntawm 1 lab nws ob txiv tsuam, tab sis txiv xais thauj peb pais os, ces kuv kuj muab 2 xees txiv xais ces nws tshuav 8 xees na yom. Ces ib yam kuv pheej muab yus roj qha kev yus khoom rau rau no ces nws tshuav yog 1 lab kij, tab sis ho muab rau txiv laus xais 2 xees, txiv xais ces ho tshuav yog 8 xees ces koj xav cas, qhov neb yuav muab koj sam roj es pais. Ua tsaug, ua li ko kuv ab los yog tias vauv, los yog mej cov vauv, ob tug vauv nyob tim Amelikas los mus rau ob tug ntxhais meb lawm, ua li meb pab pab lus tuaj, ua li kuv cov me nyuam nav hias los ua li kuv tus txaj tus ntsig kuv yuav ncuj quas ntsoov tsis hnov qab, los kawg yav no lawm tod muaj dab tsi los yog tej qhov luj luj tes tseem yuav has tuaj rua mej cov ntxhais cov vauv los kawg puas tab kuv has tim hoob hiab no hov. Muaj dab tsi los tseem yuav vam mej paab ntau ntau yaam los yav tom ntej os. Vauv hab Mais mas tsua vauv Vas mas tsua maum kab nim mej suav dlawg lawm, ua mej suav dlawg tsaug ntau ntau xwb na mog. Ces ib yam kuv has tas laug Kaab tas Mais cov nyaj ces seem ob peb xees neb ces muab lawm ob peb xees neb txiv ob tsu xwb ces ib yam kuv has vim muab yuav khoom ces kuv muab xab liaj tag nrho ces twb tag 5 lab no yom, ces hab tshuav 1 lab neb ces hab le tshuav ob peb xees neb ces hab muab ob peb xees neb rua txiv ob tsu xwb. Ua mej ob tug tsaug ntau ntau lawm. Mej ho tseem paab peb txhua leej txhua tug hab os. Es ua mej tsaug hab ua txiv laug mej suav dlawg tsaug, tsis muaj tsi ua mej tsaug ces tsuas ua mej tsaug xwb lawm. Vauv Vas hab Vauv Pov hab maum kab nim mas tsua maum Mais mej suav dlawg na mog, es sib ntsib dlua. Sib ntsib dlua lawm.